Okay, Leit, howodere. Es geht weiter auf Dead Island. Pass auf, lass emol stehn blieben. Wie schaut do aus? Wart emol. Brauchen mer eine Reparatur? Geht eigentlich, oder? Modifizieren kann mer nix. So, pass auf, was steht noch? Sie rotzt da rum. Wie schaut denn aus mit den Aufgaben? Ja, die haben mer gehabt, wo waren denn die? Der Vogel auf dem Dach. Das war die Hauptquest. Mein Schatz. Machen mer das, ha? Zum Warmwerden. Da vermisse die. In die Richtung, ja gut, ich schau mol noch. You still here? I know you need to rest up, but time's running out, mate. Sieh emol. Er schaut nimmer so fit aus. So, jetzt mal meinen Schatz. Da drüben irgendwo. Was möchte Hinweise? Brauch ich gar nicht. Oh, this shit's getting tired. Bumm, schaut aus. Wer plärt? Aha, er da. Hat er nicht geknallt? So, oder? Fertig. An so einen Depp musst du den Scheitel ziehen. Geht gar nicht anders. So, die Gasflaschen nehmen mer mit. Und dann such ich da unten meinen Schatz. Im Bungalow 6 oder so. Hat er gemeint. Oh. Aber hallo. Hat sie geworfen, die Touristin. Okay. So, mir sind unverschämt. Pass auf. Scheitel ziehen. Wenn's sein muss, zwei oder dreimal. Wo liegt er denn? Da kriecht er rum. Pass auf, Bungalow 6. Sind mer da richtig? Zumindest kriegen mer einen Schnaps. Anything useful? Hey, da ist ja ein sauberer Pool. Ohne Blut und Eingeweide. Moment, kurzen Drink für zwischendurch. Und weiter geht's. Den raub ich aus. Selbstverständlich. Pass auf, mein Schatz. Da drin. Ach so, die Nummer. Ich mein, ich war schon mal, oder? Kann das sein? So, er flockt da rum und fault vor sich hin. Schnauze halten, Mann. Ein Lappen, ja, den brauch ich bestimmt. Damit kann ich dann zum Putzen anfangen. Da haben mer's. Etwas Water, oder? Für zwischendurch. Die Damen, die Herren, gibt's Hiebe. Aufs haulige Getriebe. Wart emol, wo hab ich en geparkt gehabt? Ich glaab emol weiter unten, oder? Kann des sei? Hey, Johnny, wie schaut's denn aus mit uns zwei? Oh, shit, natürlich. Scheiße. Bumm, gleich sin mer hie. Ah, du, ja, meine Raserei. Geht aa mol wieder. Des letzte Mol wollt's ja net. Dietrich Stufe 2, hammer net. Bin doch eine arme Sau. Was kann ich net haben? Na, pass auf, jetzt kummt schun wieder obi. Baby, komm her. Bring dir dei gschissenes Kittel. Wenn ich obi kumm, kann des sei, dass ich mer davor s Hirn hau. Bei meim Fahrstil. Und die is jetzt, wo is die? Da hinten irgendwo. Bei die annern Jammerlappen. Moment, Drink. Bananen. Wie schaut denn aus, stört des net, oder? Ich saff des grad zusammen. Dort dei Kittel. Yes, this is it. Oh, thank you, thank you so much. Here's the reward I promised. Thank you. Thank you. Was krieg ich jetzt? Ein Fleischermesser, ein Katapulten. Ja, pass auf, dann mach ich weiter mit der Hauptquest, tät ich sagen. Damit mer vorwärts kommen. Und da muss ich jetzt aufs Hoteldach. Kann heiter werden. Hey, wer trommelt da? Da sin emol der hauseigene Trommler. Okay, Buam, Hoteldach. Wie schaut denn aus? Ja, ich sag mal, das is das Hotel, wo mer schon mal waren, oder? Vermut ich mal. Außer sie haben jetzt Wurz. Hell yeah! Die Damen. Da wollt ich, da wollt ich nur gewinnen. Da stehen sie rum. Die gschissene Tramper. So, wie schaut's aus beim Hotel? Na gut. Nimm gleich den direktesten Weg. Oh Gott. Schnell weg do. Der Bleiheini. Kein Problem. Problem gelöst. Du, such mir mei Schläger. Mein Schläger, auf und davon, schön. Ah, do is er. Well, what do we got here? Der Geher. Probleme. Lösen mer. Pass auf. K.o. Näher drunten gleich. So, und der Bleiheini. Oh, die arme Sau. Vor Aufregung den Horn verloren. Aber, wo wollt er eigentlich do rein? Ins Hotel des Grauens. Der Schlüssel zum Bungalow 14. Alter, wo geht der hin? It's 10 after. Where the fuck is he? 104.8, respond. This is the hotel. Maybe we should try again in an hour. An hour? 104.8, are you there? Can you hear us? This is 104.8. Yeah, yeah. All right. Well, hang tight, 104.8, 'cause we're coming for you, buddy. That is, if the offer still stands. Of course. I'll call in a helicopter and we'll be evacuated to the nearest aircraft carrier. But first, you have to get here. We have wheels, we have gas, we'll get there. Wheels won't cut it. Well, why not? Where the hell are you? You see the ocean? That island on the horizon? If you had a high-powered telescope, you'd see me waving to you. That's where the prison is. Who the fuck are you? A convict? Speak! My name is Ryder White. I'm a colonel with the BIDF. Banoi Island Defense Force. I came to the prison to get my wife. A doctor, Emily White. Can we speak with her? What's that? Come again? We want to speak to her. I told you, she's badly hurt. Bitten by one of the infected. She was trying to help him, heal him. I only know all this because of her. Listen, you try to soften us up by making us feel sorry for your wife and then promise us a way off this goddamn island, all from a fucking prison? Of course we're gonna be suspicious. How do you think I found you at the hotel? I'm a BDIF colonel, not some thug in a cell. So why don't you call your own people? Contact the fleet. Do you hear how bad the reception is? A bloody monsoon's coming. The fleet is 80 miles offshore in the middle of the storm. The satellite's down. We're cut off. Any more questions? He's telling the truth. And how would you know? She's not just a hotel desk clerk, right? Time's running out. You coming or what? I guess we don't have a choice. But first we need to find a goddamn boat. There's no point. This is Banoi. The prison is surrounded by a minefield. You have to find a guide through to the bunkers inland to Mingindi and find a smuggler called Moen. He knows the way. Bunkers? Japanese bunkers from the war. They're mostly destroyed, so you should have no problem entering. They will lead you inland. All right, White. We're taking you at your word. If this is some kind of con, I will personally take you off at the head. Trust me. It's us against them. We'll be in touch. So, das war's jetzt. Jetzt brauch ich ein Boot. Oder so. Wart emal. Höchstens emal. Und da investieren wir diesmal. Das is die Frage. Erhöht die Wurfreichweite bei Volltreffer. Zusätzliche Gesundheit. Sagt nur dazu. Verringert die Ausdauerkosten. Stufe 1 haben wir schon. Nimm das da. So, wie schaut's aus? Was sagt er dann? Vertrautes Heim, Glück allein. Rede mit Mike. Der Teddybär muss ich auch noch zurückbringen. Na gut, ich schau mal da hinten vorbei.